Yehowa gaw dai mare hpe n sen yang, hkau sen ai ni laman hta n taw na ma ai. Anhte ya kau ga. Hpung shingkang hte hpring tsup ai, tu nawng daw wa hkang ai Yehowa Wa Karai Kasang e, na mying ningsang hpe ngai sha kau na, shi chyeju ngai lu na, gumring gumrat a taw na, jaw da ai chyeju hte maren, hpaji rawng ai nta shachyaw ai wa zawn, ngai pawt hpang gaw de se ai. Kaga hte gaw dai hta e gaw kahtap wu ai. Kaning rai, gaw kahtap na hte, langai hte langai yu yu nga mu, yu yu nga mu ga. Kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw hte gaw kahtap da ma yang gaw, langai hte langai a, ngu nga Yesu Hkristu gaw ai npawt de nna anhte lawm sha lawm ai. Anhte lam maw buga bung, maw lagin hpung lawk hta shanung nga ai, buga hpung masha ni hte rau, buga bung e, buga hpung magam gun, komiti magam gun ni yawng hte rau sha hkrup tsup ai, grau chyum ai Karai Kasang na a mying ningsang hpe kaung